सबैको प्रेडिक्सन चाहिन्छ आज सुरु भयो Champions League final 10th June 2023 Manchester City versus Inter Milan all the way in where is the final Babu in Istanbul as a khatra final यहाँ सेटअप हुँदैछ आज हाम्रो रमाइलो भेटघाट बारबेक्यू Champions League at 8 UK time अनि predictions ongoing आज this खतरा हुन्छ फाइनल दुईटै खतरा फर्ममा छन् म्यानचेस्टर सिटीले चाहिँ जित्नु पर्छ if not then they will never win इन्टर मिलान पनि चान्स चाहिँ छ सो आज फाइनल जस्तो चाहिँ हुनु पर्यो त्यही हो पेनाल्टीमा गएर भयो भने झन् रमाइलो हैन बाबु you are on the block today Champions League day how are you feeling Really good. Man City's gonna win. how much what's your prediction 3-1. okay what about you I'm not sure to be honest. so just a prediction कति हुन्छ Maybe 3-0 or maybe like man 3-2-1. ओके मैले चाहिँ आज इन्टर मिलान सपोर्ट गर्छु है पेनाल्टीमा जित्छ इन्टर मिलानले चाहिँ सो आज च्याम्पियन्स लिग फाइनल अनि आज हाम्रो घरमा प्रोग्राम हुँदैछ यस्तो बारबेक्यू What the predictions are? and whoever wins will get some and that's the surprise wait म आउँछु ल for 2 minutes take a break तिमी आज होस्ट हैन Yeah. so I don't know what is it. Man City versus who? Inter Milan Oh, sorry. England versus Italy Any supporters of that team? I don't know your team. सबैको प्रेडिक्सन चाहिन्छ आज विनरलाई अनि एउटा दिनुपर्छ केही Can we come now? आउन मिल्छ अब डन हजुरको प्रेडिक्सन Man City. Man City 3-1 and Man City is going to win. ल ओके ल हजुर पनि Manchester City 3-1 मा है प्रेडिक्सन आजको प्रेडिक्सन Supporting Man City today. what goal and what do you think is the prediction? 3-0. No, Right, right, 3-0. You can't say 3-0. yeah anyone they can say Yeah. Then we need to share the prize. yeah what We need is to the go price dinner together if We are win. partners, come on. We have to share. Like, ल 3-0 okay now Maggie 3-0. gonna put the Maggie's name as well Man City 3-0. Maggie Man City One more time you do that and leave my phone. yeah, let's put £2 each, yeah? Whoever wins, Oh, take I the only money. bring card. so 2 pound हो 2 pound आज त बिङ्गोको सट्टा यो हो Daddy, what are you? ल बाजन दाइ My prediction is Man City 2-1. Man City will win दाइ Man City will win. Man City ले 2-1. म त इन्टर मिलानमा हाल्छु पेनल्टी Oh yeah, 2-1. Man City win. Okay, Suniva, change mine. I will say 5-1. no How? I believe in my team. I'm a pure fan. off Man City, of course. Can't you see I'm wearing blue? name one player of Man City That one with long hair. Lukaku AC Milan played. is not even playing. you Hey, said Inter Milan, it's you said Inter Milan because Lukaku you like Lukaku Lukaku play for Inter Milan No. today. yes Yes, but I support Man City. Yeah, Man City, tell one name. Player. Saka. No, last time we used a goal machine. You forgot that name? I know Hey, the it starts captain. with H. And that's Grealish. Grealish. Grealish Grealish. Jack Grealish. Haaland. Haaland. Greasy Haaland. That blonde man, that's Swedish one, that tall one. Garlis and I- Haaland. Swedish Where is he? he's I no, read he's not Norway. yeah I think Norway or Norway. yeah Norwegian Swedish. Mikey. Swedish. Swedish. No, not Haaland. Swedish he's not Haaland is What, Norway. Haaland? yeah, he's not Haaland's Swedish Swedish. no Haaland's Swedish. he's from Norway. Norway No. yeah, Norway Haaland, come on, we need to go for Momila It's Norway. Haaland. Norway, no. Haaland's Swedish. which team Man City and into something. Inter Inter Milan Milan. I will be Inter Milan. Yes, 2-1. 2-1. Inter Milan 2-1 Oh, mommy kicked out for supporting Man City. Mommy is coming home by walk today. Which Rosie? लाइदान सोधिन यता आज हाम्रो स्कोर प्रेडिक्सन म Arsenal Arsenal lost already lost choice देऊ न त Man City. Man City and Inter Milan Inter Milan. Manchester.
I should say Manchester. And score? Score 2-1. 2-1. मेरो score. एउटा कपी युज लिएर आउनु पर्यो है तिमीलाई लेख्न सजिलो हुन्छ Yes. Spell my name What's wrong. yours? Sorry. Doesn't matter. Man City. Okay, then you will not win. Put your prediction. तिमी पनि इन्टर मिलान हो मैले इन्टर मिलान गरेको सबैले म्यान सिटी भन्न थाल्यो अनि Catch it on camera. What's your prediction for today? Yeah, but Okay, say okay, it in front of okay. the camera. You can see. कति What's your 4-1 म्याम तिम्रो प्रेडिक्सन कति भन त यहाँ टिप्ने हो कि आज गेम 2 पाउन्ड What team are you cheering for? आज हाम्रो प्रेडिक्सन What's your score prediction? I used to Prediction? Yeah, I used to think Man City or Inter. Hey, whoa, get your stake, man. What do I win if I get it right? 2 पाउन्ड To money. Money. I don't know. I go for उठाउने सबैको है Man City or 3-1 म्यान सिटी to Man City. भाउजू हजुरको स्कोर प्रेडिक्सन प्लिज यस्तै रमाइलो Manchester. स्कोर पनि भन्नु पर्यो कान्छो सबजना 3-1 भनेर बसिरहेछ सबैले मिलायो के आइडिया म 2-1 रहेछ हैन मैले त इन्टर मिलानु त ए मैले पनि 3-1 मै गएँ इन्टर कि म्यान सिटी म्यान सिटी I'm gonna use you. म्यान as सिटी टी सर्ट हेरौँ न पहिला टी सर्ट केही पनि लिएको छैन मैले भयो भने नफुगालिकन लाएर आएको छु टी सर्ट लगायो दिगो लगायो म्यान सिटी म्यान सिटी इङ्ल्यान्ड नै table. के भन्नुभएको हजुर फेरि भन्नु यस्तो राम्रो चिकन कहिले पाकेको पनि छैन पाक्ने पनि छैन खान पनि नपरोस् भनेर भन्न भएन हैन मिठो भाषा भन्नु त भनेर यो बोल्ने मान्छेले यो साधनले गर्दा सबै बिग्रायो यो काम How is chicken? You see Korean. What? Right. One please. For my prestige, please eat. They are making fun of me. खतरा से मकै दामी भयो खानेकुरा भयो टेकुवा सेन्टर बफेलो चिकन मटन पोर्क चिकन माछा मात्र छैन आज पोर्क आयो पोर्क यसले चाहिँ दौड्छ के बारम्यान स्पेसल सबै टिमवर्क हो नि त म त मिक्स मात्रै हो म त मिक्सिङ र आइस हाल्ने मात्रै खानु अडियन्स हाल्ने अडिन्छ मिठो हुन्छ तर भइसक्यो टिम किचन यो चाहिँ खतरा छ क्या धारा अस्तिको भ्लग चाहिँ आयो मेरो भागमा फलमासु पाकेपछि खान्छु ए अलिकति नडरेको अलिकति एक्सपिरियन्स मासु भएपछि ठिक्क पाकेपछि खानेवाला पछि पहिला अरूलाई ट्राई गर्नु दिने ब्रोको भ्लगिङ चाहिँ कहिले आउँदैछ यो टक्कै आज आयो एउटा भाइ यहाँ युट्युबको चाहिँ आज आयो अनुहार देखाइदियो भने त फेरि अनि नम्बर 1 ट्रेन्डिङ भइहाल्छ नि अब म राख्नु पर्यो त्यो थम्बनेलमै राखिदिन्छ हजुरको फोटो ल है टक्क लाएर है यसो एकछिनमा दिइहाल लाइक सब्सक्राइब भनिदिनु नि त लाइक सब्सक्राइब कमेन्ट के अरे सेयर पनि उसको नाम के अरे च्यानल बर्थडे गर्ल मेकिङ बर्थडे गर्ल मिलायो तिम्रो पूजा त What is this? सबै खाने तिमी किन नखाने हैन अलिअलि खाइदिउ तिमी पनि किनकि गुड बर्थडे कोले बनाएको नि त
Remix support birthday celebration ongoing. अब आधी घन्टा चाहिँ च्याम्पियन्स लिग फाइनललाई एक्साइटेड हो नि त सेटअप भइसकेको छ अब टी स्पोर्ट्समा हेर्नु पर्छ अहिले 8 बजे मिटिङ छ आज हाम्रो आज मिटिङ छ मिटे मिलान नि त मिलान 3 गोल कन्फर्म 2 गोल हाला हो 2 गोल इन्टर मिलान कि 1 गोल सिटीको मेरा बाबुलाई ल फर्स्ट केक मन परेन क्या यम यम चकलेट मन पर्छ मिठो छ busy on the cake. Don't play on the tea. अरू पसन्द नभए पनि मगाइदिन्छु मेरो भागमा यसमा फलमासु पाकेपछि खान्छु ए अलिकति नडरेको अलिकति एक्सपिरियन्स मासु भएपछि ठिक्क पाकेपछि खाने वाला म छु पहिला अरूलाई ट्राई गर्न दिने चटपट खाँदै हो हजुर तपाईँ On a salad. यता चाहिँ के खाँदै हुनुहुन्छ हजुर एकछिनमा खाने चिकन च्याम्पियन्स लिग हेर्ने टोलीहरू च्याम्पियन्स लिगको बेट खै अहिलेको पेपर सुनिबासँग छ पेपर ल है अब जित्नेले कति 2 पाउन्ड उठाउँ न त पहिला 2 पाउन्डको बेट 1 पाउन्ड 2 पाउन्ड त्यसले पाउँछ सबै सुरु भयो हाम्रो यहाँ छ लिस्ट आजको बेटिङहरू कतिजना भयो टोटल 1 2 टोटल Only you and Rosie support Inter. And cash. That means we have better chance of winning. More. Foden now finding Bernardo Silva. Marco delivers. Chicken was Robin Gerson. It's a brilliant save. So Maggie, who won? Fans. Who won? Football was boring. I have no comment. Very disappointed. But your I'm team the won. biggest fan of Lukaku, and he proved me right. Yeah, he played well. But your team did not. Your team won. My team disappointed me. You mean Manchester City? Yeah. Oh, yes. Okay, Manchester. Congratulations. Champions League. 10th June 2023 Champions League winner Manchester City. Congratulations. And our predictor winner is birthday girl Rosie Bowser, but we are keeping it a secret. You'll know this when we publish this video. So thank you for watching. Good night. Say bye. अब ट्रफी उठाएको हेर्न बाँकी छ Some me? You can take some pork. Can I have some? Okay. Ah! Stop it! Very good. Stop it, Roshaka. Let